Khatkhati Police Station angkang National Highway home camera sirkep atwar Khatkhati SBI thengolong arni bang ason raikom sai khetum keton kilang asai kedeng momahut aron repen ke ponchong hu Burmese Supari bade kovi akreng ihum atrakalong kenep dunlong Birta kilong bona tengge pada porphai trok malom Khatkhati naka checking along kovi akreng mate Burmese Supari ke pon chonghupu joy pen Birta longsi police adum ansu se keton kilang pangching ponlo Lapusona pora hod labangso kovi akreng ihum Manipur na thupen kebang bom LP truck number NL01AC 0528 along kurugduna hod arlo chip mate arlong so nangar thang hupsi kiwan lapen katewara tum bang hinita adimalong pen asoy kimi chu NC cut at pusi Khatkhati OC Roman Bordoloi pen nang pachini dun Aphi kilang getarli ponahod Burmese Supari kadokovet hoila phokep an longpon Labangso kovia kreng hitia long jorlo pulote lak ingkoi raphuan bak anam duji pusi alang ni tumpe nang pachini dun Nonamat Khatkhati raikom asai khet tumari deng chidi ponsi methang asai deng pon bomlang Halapu bor padhar police station angkang naka checking along le thota labuson thak Burmese Supari truck ihum neblong pusi birta longpon keneblong check truck number lake BR07 GC4499 pusi pangthek pon lapen nonamat lakha pon pilang lapen humnia bangki ka chong hujuilang puta birta longpon Bukajan ben anantirang Karbiang long life